Mông anai tơ ayŏng adơi gơmơi, Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi tlaih čun. Bruă wai ră anai gơmơi kiăng mơtă mơtăn kơ ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta ră anai lĕ. Ta ƀuh tôm klôm yơh dêh. Tơlơi lŏn ala, hmua pơdai, ană tring, ñu tŭ ngă sat. Yua anŭn gơmơi hmâo pơdai hrơi mông ôh ayŏng adơi ah, kơ tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi anai, tui gơmơi hmâo mă gah anih ñu iâu ƀôn Thăm, ƀôn Čơma dih. Kơ tơlơi lŏn ala, arăng tŭ mă ră anai. Huyện Ia Pa. Huyện Ia Pa. Leh dơ̆ng truh gah Rin Môt. Rin Môt, Rin Hai. Rin Môt, Rin Hai anŭn lĕ ñu iâu gah kring Ia Pa. Ƀôn đing dih lĕ, ƀôn Blek đing dih. Ƀôn Blek, ơ? Đing anai anŭn, Rin Môt, Rin Hai. Yua anŭn gơmơi hơnai lĕ gơmơi phrâo pơhiăp mơ̆n kơ tơlơi mơtă đĭ. Yua dah ayŏng adơi gơmơi ka ƀu hmâo ƀuh đĭ ôh kơ tơlơi yơh lĕ anai. Ră ruai ñu kâo gơmơi ka ƀu thâo kiểm chứng ôh thông tin anai lĕ. Anŭn kâo kơ tơña ih gah kring ih dơ̆ng dơi, hiư̆m pă lĕ lŏn ala tui ih hmư̆ hơnai hrơi năm brơi blơi dih ñu mưč mă ih kơ ta, hơnai arăng mă hĭ lŏn ñu, ñu ƀơi tui ih ƀuh. Ih ră ruai brơi ană ƀôn sang ta thâo. Mơ̆ng tơm brơi tơm dih lĕ, ñu ƀrưh khing yơh kơ ta. Ƀrưh yơh, pơhmâo đing kơ Yuan yơh. Mă lĕ yua. Anŭn, mă Then. Mă Then, mă Then. Mă Then. Mă Then kring pă ñu? Gah anŭn kring gah mơ̆n čă čơ kăm lah. Mă Then anai. Anai jing tơlơi ñu mơ̆n ta yơh, tăng kơ tết, tăng pơhmâo đing kơ Yuan. Kơ Yuan anai. Ta ană Jrai ƀai mơ̆n, tơ anai Yuan mă hĭ hmua yơh anai. Anai ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ tơlơi mơgŭm dah, tơlơi mơgŭm thưr. Đa lu ƀuh čăm kơ, ƀing gơ̆ min tơpă klă hiam anŭn kơ, gơ̆ mơgang kơ bơni, đing kơ anŭn ta, kơ čang mơ̆, kơ čang ƀuh, kơ ƀuh yơh kơ hơdră Yuan ngă kơ ta. Yơh, yơh. Tơm ƀu đơ ƀing anŭn, tơlơi ƀing, tơlơi Yuan lĕ kơ̆ng đao anŭn. Tui tui Yuan yơh, wơ̆t anai Yuan mă hĭ hmua ñu, mă hĭ dram gơnam ñu. Ta ƀuh anŭn ta, thâo ngă ta, lĕ ñu nao. Yuan kơ nao pơ anŭn kơ čang pơdjai ta ƀơi, čang pơrai ta ƀơi anŭn. Tơlơi anŭn ƀơi Yuan kơ čang ngă. Mơ̆ng ta kơ ƀuh rơneo, rơneo, mơ̆ng tơm brơi tơm dih, yơh sa wơ̆t anai, mơ̆ng ta prŏng tiam, pru tiam ƀăm tơkai pơ anŭn yơh, ƀơi lŏn ala anai yơh. Mơ̆ đăm lĕ kơ ta, kơ ta đaŏ, đưm đă ră hlâo ñu lĕ kơ ta kơ đaŏ, anai run tŏ, arăng čăm, arăng ƀiăng, arăng krư̆. Lĕ kơ ta kơ. Pơtơ hĭ anai tơ ngă lĕ, mă hmua, čah hmua, mă mơ̆, ƀuh hmua, ih ngă đang hơpuai đang kơtar anŭn, 10 thŭn, 20 thŭn anŭn, thu mơ̆. Tơ ƀuh lĕ Yuan anŭn kơ trŭn kơ mjing lĕ. Tơ Yuan anai lĕ, ƀing rin anŭn pơmdrŏng lĕ. Ƀing mlŭk pơlgơi lĕ. Tơm blang, tơ lĕ anai sơ yưng brơi, ngă brơi lăn mơ̆, lăn anŭn, 1 tơ̆ng, 2 tơ̆ng, yơh čar la arăng. Tơ mơ̆, Yuan anai pơrai ta mă, kem tâo lŏm nong ta mă, pơdjai met wa khŏm duôn ta. Yơh, yơh. Đơ ƀing thâo thâo bĕ. Ƀing gơ̆ thâo bĕ, kơ ƀôn lan anŭn. Pơrai abih. Lĕ anŭn peh anai yơh, peh tơ ƀing pơthâo anai yơh, mă đơ ƀing pơthâo anai yơh. Mă ƀing pơthâo anai yơh, ñu dăp tơm tơ̆ng čing đa ñu djik, ƀu đa ñu ƀing luan anai, đa ayŏng adơi ta mơ̆ anai. Ñu lĕ đa anŭn lĕ ta yơh tuyên truyền, lôi kéo ñu lĕ. Dua tlâo tơ̆ng, yơh tơm brơi tơm dih anŭn, lu mơ̆ ñu mă ƀing ayŏng adơi ta dŏ ƀơi ala lŏn tơm ngư dih. Ñu lĕ, anŭn phá hoại chính sách ñu lĕ, anŭn đoàn kết ñu lĕ. Ƀu yơh. Hơbĭn ta ană Jrai ƀai ta ană Jrai đoàn kết ñu lĕ. Hơbĭn ta ană phă lĕ, hơbĭn ta gai roi lĕ. Yơh lĕ. Tơmô tơm gai roi ƀơi lŏn ala ñu, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan trŭn ih ƀuh mơ̆. Ih ƀuh mơ̆ Yuan trŭn ƀơi lŏn ala ta. Lĕ ta gai roi, lĕ ta Jrai, hơbĭn anŭn ană ƀôn sang ta nao ƀơi lŏn Hà Nội mơ̆ mă lŏn hmua ñu. Ñu ƀu thâo ƀuh ôh Jrai ta. Ñu dŏ kơpil mơ̆ dŏ mơ̆ anŭn Yuan ta mơtan, Yuan ngă kơ ta mă lŏn hmua, mă lŏn anŭn. Đĭ anŭn tiap klŏng lĕ. Ayŏng adơi ta lĕ hơpuh dua anŭn mă lĕ phak prăk ta dơ̆ng. Mơ̆n, yơh ƀu thâo huĭ, yơh kơ ƀuh ling lang yơh, ană plơi pla ta. Jai mơ̆ Yuan ngă, jai lĕ Yuan thâo, jai mơ̆. Lĕ jai mơ̆ Yuan ngă, jai kơtang, jai Yuan ngă, anŭn jai mơak, jai mơ̆. Kơ thâo ta. Thâo anŭn jing ta, mơ̆. Yua anŭn anai ta, bơni ih lu, lĕ bơni abih bang tui hrơi anai, ta mơ̆ mă mơ̆ng tơlơi pơhing anai lĕ jing lơ 15. Yơh lĕ. Phrâo lơ 13, arăng mă ană ƀôn sang Dega ta khối ñu iâu, ngày 13 tháng 8 ấy, Y Pô Mlô. Ñu iâu soh tơlơi phiăn phá hoại chính sách đoàn kết ñu iâu. Anŭn kâo pơmĭn lĕ phá hoại chính sách đoàn kết tơlơi lăm lơ 13 blan 8 thŭn 2024, cơ quan an ninh điều tra ñu công an tỉnh Đắk Lắk. Ñu đã ñu iâu. Kơ đơ, nó đã ñu iâu lĕ tổng kết ñu quyết định khởi tố vụ án phá hoại chính sách đoàn kết. Anŭn ñu ta pô mơnuih pô lŏn phá hoại chính sách đoàn kết tơ ñu mă tui Y Pô Mlô anai hiư̆m pă tơ ih ƀuh tơ. Tơlơi phá hoại chính sách đoàn kết hiư̆m pă tơlơi ñu phá hoại tơ ih ƀuh. Tơlơi anai anŭn Yuan kơ pơgŏ pơgăn kơ ta ƀơi yơh. Pơlăm abih yơh. Yua bruă anai ñu ngă, tiăm lĕ ta kơ ngă. Pơ lĕ ñu ta ngă anai anŭn, boh hră anai ñu Jrai ta čih lĕ đoàn phá rối đoàn kết. Ñu hơi lĕ čih anai lah. Ñu mă čih anai yơh čang tiah ƀơi UN ƀơi Liên Hiệp Quốc tih. Tơdah mơ̆ ƀing arăng thâo yơh kơ dră anai. Pô anai, pơtui pô anai dŏ. Tơlơi ñu phă roi, čere đoàn kết, phă nô čere nô ƀôn sang lĕ. Pơtui ơi anai dŏ lĕ, ƀơi Hà Nội hă lĕ ƀơi Sài Gòn. Arăng ƀuh mơ̆. Hă lĕ jang anai mơnuih pô lŏn ala dŏ tơnăn. Arăng kơsem lăng mơ̆. Mơ̆ hă lĕ jang anai kơ roi lĕ. Nô čere anŭn, anai nô mơ̆ đĭ čere anŭn. Hlơi ñu jak eo, arăng ai arăng thâo mơ̆. Abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta. Kơ hơbô hơbăn ƀing ñu hơi ngă mơ̆. Čere ta hmâo tơm anŭn jing tơlơi čô kơ thâo kơdơ̆ng. Kơdơ̆ng wĭt ñu čăm anai. Kơdơ̆ng wĭt ñu yơk anai. Anŭn tơlơi krư̆ anŭn ƀlĕ anŭn krư̆ ƀing, ƀơi mơ̆ng thu, mơ̆ng rai ƀai mlam tơlơi mơ̆ng hlâo tơnăn lĕ yơh, ngă kơ ƀing wa khŏm duôn ta. Đăm lĕ kơ truh anai anăk mon, anăk čô, anăk neh ta. Ƀuh mơ̆ ñu mă lŏn ƀôn sang ta. Mă lŏn ƀôn sang ta lĕ. Anai, pơ đưm đă đah hlâo lĕ ƀôn sang ta ngă pơk sang đang hmua ƀơ̆t liê hŏ. Ñu hơčuh kơ đưm hlâo ih. Ñu anai blah mơtam čuh, mơtam čuh, pơ sang, pơ lăng. Pơ anai tơ anai lĕ. Ih dih mŭk yơh, tŏh mŭk sang kơ. Pơ yơh tăm brơi tăm dih đang ƀôn sang kơ. Gah anăm nông, ƀơ gah anăm ƀôn thuot anai, gah ƀơ kơ tring Gia Lai dih anŭn. Ñu tah sang kơ. Tah sang kơ, mă yă tha kơ hê lĕ anŭn. Ƀa yă anŭn kơ lĕ, lui ngă kơ ñu tah sang kơ lĕ anŭn, lŏn kơ anŭn. Ĕp lĕ, hlơi anai anŭn, hlơi gai rŏ yơh tơ ƀôn sang. Anŭn yơh. Ƀôn sang ngă anŭn. Ƀu krưh sum ao công an anŭn. Anai lĕ huĭ kơ Yuan dơ̆ng mơ̆n, ană plơi pla ƀôn sang ta hmâo kơ Yuan dơ̆ng mơ̆n. Hlơi gai rŏ. Hlơi anai mă hơđoh yă tha kơ, hlơi anai tui anŭn. Lĕ. Čơ̆ng mơ̆ pin yơh tơ ƀôn sang. Yơh, yơh. Ƀơi mơ̆n brơi mă anai lĕ, mơ̆ lĕ, mơ̆ xuyên tạc. Mơ̆ lĕ yơh brơi mă tơlơi anai tơlơi dih anŭn. Tơ mơ̆ kơ ƀuh lĕ yơh, mơ̆ kơ đuaĭ. Lĕ. Mơ̆ ƀuh lĕ yơh, mơ̆ kơ mơtiah đĭ. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ mơtiah đĭ čang kơ, ƀu mơi kơ ƀu mơ̆ tơlơi tui yơh tơ ƀôn sang. Samơ̆ hmâo pô phun mă bruă. Phun mă bruă mơ̆ kơ phaih đĭ, mơ̆ kơ mơtiah đĭ. Yua kơ mơ̆ kơ ruă, mơ̆ kơ tleh, mơ̆ kơ phaih đĭ yơh. Lĕ, pơtô lĕ ƀơ e, mơ̆ kơ ƀuh yơh čang kơ arăng anăm mă. Čang kơ arăng anăm tlaih, čang kơ arăng anăm djru. Mơ̆ kơ anai ăn sĕ mơ̆. Mơ̆ kơ ƀuh tơlơi tleh, tơlơi ruă, tơlơi tơnap. Tơlơi arăng krư̆ kơđăl, mơ̆ kơ ƀuh tơlơi yơh mơtiah đĭ yơh. Tui ñu dưm tơlơi anai ta ƀuh lĕ mă Sơn anai. Hăng Y Thanh Y Ban anai. Yơh, yơh. Leh dơ̆ng Y Pher Hơdruĕ anai. Yơh lah. Anŭn tơlơi anai ƀuh ră anai lĕ ñu lĕ anai. Ñu iâu nhân quyền, ñu iâu anai đã có hành vi liên lạc, ƀuh yơh, yua pô anai liên lạc, tuyên truyền, ñu iâu chỉ đạo hoạt động của các đối tượng FULRO như Alor, như Amin Alor ñu iâu. Y Thanh Y Ban và Y Pher Hơdruĕ ở Thái Lan. Sau đó Y Pô tuyên truyền hoạt động FULRO cho các đối tượng ñu iâu khác trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk để thực hiện hoạt động. Y Pô đã được tiếp gặp gỡ, ñu iâu liên lạc, trao đổi điện thoại di động, gửi thông tin qua các tin nhắn. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh ră anai, tơlơi ta ƀuh mă Sơn, Y Thanh Y Ban, yua hơget liên quan ñu huĭ ƀu mă anai yơh. Yơh lah. Kơnơ̆ng pơhiăp tơ kâo hăng ih anai, ƀôdah hiăp pơ ayŏng adơi ta, amĭ ama ta ñu lĕ ta truyền yơh. Pơ tơ ñu khủng bố, leh tơ ñu nao mă ană ƀôn sang ta anŭn leh kơ trao. Anŭn lah. Hlơi tuyên truyền. Hlơi tuyên truyền. Hlơi keo anŭn. Hlơi anai khua, hlơi anai mă krư̆. Ñu kơ anŭn. Ñu anai mă. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai yua sĕ anŭn yơh tơ ƀôn sang ta Yuan lĕ ih ƀuh leh. Kơ tơlơi ñu dưm, tơlơi phiăn ană ƀôn sang Đêga tơlơi ñu kiăng pơngă dăng tơpŭ. Yơh lah. Ñu čơmă kơ mơi anai ƀu dưi ƀuh ñu mă ană ƀôn sang yơh. Yơh lah. Prong kiăng pơhuĭ kơ ñu iâu Yuan đê. Yơh lah. Samơ̆ ñu lăng Mi, tơlơi phiăn arăng hiến pháp arăng lĕ. Mluk pơmă ih tui ñu ñu mĭn. Ñu mĭn anŭn. Yua arăng pia hiư̆m pă phá hoại chính sách chia rẽ đoàn kết, arăng tui dua hiư̆m pă ñu chia rẽ. Yơh lah. Kơ̆t ñu ngă, ñu hmâo phao mơ̆. Yơh lah. Sa dua dơ̆ng ñu nao mă lŏn Hà Nội mơ̆. Ƀôdah nao mă lŏn miền Bắc mơ̆ hă. Arăng ƀuh dêh. Dua ñu lơbet anăm ƀơi sang xã ñu prong hă. Ñu lơi keo hă. Anŭn yơh. Ñu lơbet anăm ƀơi huyện hă, ñu nao prong hă. Anŭn yơh. Ƀuh. Kơnơ̆ng kơ Yuan đôč, pơm sa ta, pơm sa. Yua tơ anŭn mơi brơi ƀuh rup mĕt wa, tơlơi rup ñu anai, anai, pô ơi anai. Rup ñu anai. Ñu rup anai anai. Yua kơ Y Pô Mlô anai. Đắk Lắk kơ yua hiăp hăng Y Thanh, ñu hiăp hăng Alor Amin, ñu hiăp hăng Y Pher Hơdruĕ. Yua anŭn ñu kĕp kơ phá hoại chính sách, chia rẽ đoàn kết. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi anai lĕ Yuan ñu abih mông abih hrơi ñu leh. Ñu dŏng čơpŭ tuh tơ anai, mơ̆ng anai pơ anăp tui kâo hmư̆ lĕ. Yuan ƀu hmâo sui ôh. Anŭn ta kơsem lăng lăng. Ƀu djơ̆ Jrai ta ngă, Jrai ta ngă kiăng leh. Pơtuh leh. Lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai. Gih kơdih anai dŏng ƀing Yuan ñu pô tăm mĭp pơtuh, mĭt wa. Ih lăng yơh. Tơdah ih lĕ mơi lĕ ka ƀu djơ̆, tơdah ih tơjak lĕ mơi. Hrơi tăm brơi dua lăm lơ 13, lơ 14. Hmâo leh tơlơi ñu tah sang ană ƀôn sang plơi pla Đêga, wơ̆t ƀing cơ động anai. Wơ̆t ƀing an ninh anai, wơ̆t viện kiểm soát anai. Nao, ih ƀuh yơh. Tui ih kiăng pơtă kơ ană ƀôn sang ta kơ̆t ih kiăng pơtă, pơtă yơh, brơi ană ƀôn sang ta thâo, răng, lĕ dŏng. Kâo čang pơtă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta, đơ ƀing ngă kơnuk kơna khŏm jing tui. Dua tlâo dơ̆ng ană plơi pla ƀôn sang ta, brơi ƀing ih, brơi ƀơ̆ng huă lĕ anŭn lăng tơdang ta, gŏp tơdang ta, djru tơdang ta. Đăm mơ̆ Yuan, đăm mŭt tơma đăm lăng anŭn. Ƀơi thun ƀơi hrơi pă, ơi adai mơ̆ drơi lăn anŭn, ƀing ih lơngot. Ƀing ih hĕ. Anai đưm đă ră hlâo dih lĕ. Arăng tơlơi arăng khan wơ̆t tơlơi mơră pơhiăp ñu ăt lĕ mơ̆. Kơ lĕ Yan phiang hơjan lah, el sĭ ƀlŭt lah, ƀu hmâo ôh đa, ƀu hmâo ôh. Tơ el sĭ ƀlŭt kơ ƀuh lơkâo anŭn tleh kơ tơ ƀôn sang. Anai tơlơi mơ̆n ta ăn sĕ mơ̆. Đăm nao jĕ hăng Yuan, Yuan nao pơrai ta, nao pơjing ta, mă lŏn ala ta, nao pơrŭng ta. Yua ta ơ čere jang tơ ƀôn sang. Yuan kơ nao čere ta, pă pơrai ta. Mă lŏ nŏng kơ mơtâo, čư̆ seng kreng mơtâo ta. Mĕt wa khŏm tuan ta mă pơrai mă pơjing. Anai lĕ ƀu hmâo ôh, ƀing đaŏ anai tơ hmâo ôh, anai lĕ. Samơ̆ thun ƀơi hrơi pă ơi adai ñu mơ̆ drơi lăn. Tơ anai ơi adai mơ̆ mơta. Tơ mơ̆ng ƀing arăng jơ̆ng tơ yơh mơi kơ mơta anai nao brơi đuaĭ weh brơi thâo khăp pơdang ƀing ta anŭn. Tơdơi hơi mơ̆, hơi khăp pơdang ta. Hơi weh mơ̆ plôm, ƀơ̆ng plôm, mơ̆ tar, ƀơ̆ng tar, mơ̆ anŭn gum djru pơdang ta yơh. Tơdơi mơ̆ bruă anŭn tơdơi lĕ čik huañ kuai tơ mơ̆. Tơdơi sang anŏ anai tơnap tap tơ mơ̆. Mơ̆ prăk tơ, ƀu mơ̆ prăk tơ, đăm min, tơlơi hơdip hăng Yuan, mơ̆ prăk tơ nao mơ̆, ƀu mơ̆ prăk tơ nao mơ̆. Tơlơi yôm ta, tơlơi đưm đă ră hlâo ta ƀuh dơ̆ng ta hiam ăk lĕ. Đưm đă ră hlâo tơlơi, ta mơ̆ kĕt, djă, mơ̆ kar breh, djă kar breh, mơ̆ đa mơ̆ čeh tơpai, gui čeh tơpai. Mơ̆ trem nŭ, djă trem nŭ. Ƀu mơ̆ ƀuh ƀô̆ mơta anai djru anai gum, tơm anŭn ƀu jang tơ ƀôn sang mơ̆ ta. Đăm lĕ, đăm ƀuh, đăm čăm ôh. Lĕ kơ mơi kơ đaŏ anai, lĕ ngă anai anŭn dih. Arăng ơi adai mơ̆ drơi lăn. Ƀing kơ kơnâo kơnăk, ƀing dŭn ơi yă. Mơ̆ ta brơi kơ ƀing ih đuaĭ weh. Tơ tơ hrơi kơ ơi adai krư̆ ƀang kơ ơi lĕ. Ô, yua pơmơtaih mơ̆ đa djru pơmơthâo, mơ̆ ơi adai krư̆ ƀang lĕ. Rơnŭk nô ai ăt sem ƀôn sang. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa, anai hlâo mơjih mông Jrai New Free mơi hŏk mơak. Ƀing ih tơm biă mơnit mông sem lăng tơ ayŏng tơ kơmơi tơlơi čun. Mơtam mơtam tơlơi yơh tlê anai. Bơni ƀôn sang khăp yơh.